Mis patrañitas, qué gusto verlos de nuevo. Hace mucho tiempo que no los veía, pero en este tiempo que no había subido videos han pasado muchas cosas. Por ejemplo, ya salí de vacaciones, ya no más escuela. Y el día de hoy les traigo un video que sé que a ustedes les gusta mucho, que es tradeando Fidget Toys. Para los que vieron el video de los 100 botones, recordarán que yo gané un Pop-It. Pues ese Pop-It le gustó mucho a Nati y ella también tiene Pop-Its nuevos. Así que, ¿qué les parece si hacemos este video para ver qué podemos ganar y perder? Así que, ¡vamos! Soy Reggie Show. Pues patrañitas, ya estamos aquí listas. Ahí está Nati. Hola. Creo que ustedes ya saben de qué trata, cómo se juega esto. Aquí tenemos 3 botones. Vamos a intercambiar cosas. Este es para rechazar, este para pedir que ofrezcan más y este para aceptarlo. Así que pues, ¡juguemos! A ver, ¿quién empieza? Tú y yo. Sí, champú. Te gané. Tú inicias. Sí. Ok. A ver, voy a iniciar con este Pop-It. Me gusta mucho porque, pues, el sonido es muy relajante y pues tiene unos colores bonitos. Tiene un color muy lindo, además es como tie-dye, ¿no? Ajá, medio tie-dye con azul y blanco. Ok, me gusta. Déjalo ahí y veamos qué le podemos ofrecer. Te ofrezco este Pop-It. Creo que es justo porque los dos Pop-Its son como tie-dyes y lo único que cambia es la forma. Sí. Así que, ¿qué dices? ¿Aceptas? ¡Acepto! ¡Eh! Toma. Gracias. ¡Tengo un Pop-It nuevo! A ver, ahora te toca Me toca a mí. iniciar. Tengo uno que... Me va a encantar. Tengo 2. Pero primero uno, a ver. Ah. Aquí tengo este. Esto es un pececito. ¿A qué te recuerdan los pececitos? A mis fans. A tus seguidores son pececitos. Entonces te voy a pedir muchas cosas por este Pop-It porque es muy especial. Ok, bueno. Primero te voy a dar este. Es una es como una stress ball tortuga. ¡Ay, qué bonita! Pero creo que necesito más. ¿Qué dices? ¿Quieres este pececito feliz? No sé si darte esto. Te voy a dar esta stress ball de conejito. Bueno, no, es que no sé. Un pececito. Te doy un Pop-It de un pie. Es casi lo mismo, es un Pop-It. Creo que es un tradeo justo. Sí. Acepto. Yo también. ¡Tengo un pececito! Yo tengo una tortuguita. ¡Ay, qué bonito está! ¡Qué bonito! Ok, te toca, Nancy. Sí. ¿Cuánto me das por este de conejo? ¡Oh! Tiene letritas aquí en los botones. ¡Está bien padre! Ay, lo amo. A ver, tengo que ofrecer cosas muy buenas porque sí que... Y te voy a agregar mucho. Si ofrezco algo bueno, ¿no? Bueno, si ofreces algo bueno no le pico aquí, pero si ofreces algo chiquitito, pues, o tal vez... Yo te voy a ofrecer este Fidget Spinner de pulpito reversible con Pop-It. Y mira, si mueves esto le cambia la carita. Ay, pues yo creo que... Además tiene multiusos, ¿eh? Porque, mira, ¡ay! Es un Fidget Spinner, pero también es un Pop-It, pero también te puedes divertir cambiándole la carita. Así que, ¿qué dices? ¿Aceptas? ¡Acepto! ¡Eh! ¡Gracias! ¡Uy! A ver, voy a ver sus caritas. Uy. ¿Me toca? Sí, pues. Te voy a ofrecer este squishy de perrito. Me gusta mucho porque es un squishy de un perrito con un helado. Está muy tierno y además... Pues yo creo muy que apachurrable. lo que te voy a dar es justo. Te doy este stress ball de conejito. Acepto. ¡Acepto! Ay, está bien bonito, vean. Vean. Muy bien, yo te voy a dar este Pop-It de corazón. Me gusta mucho porque es de diferentes colores y es un corazón. Está muy lindo.
voy a ver qué te puedo ofrecer. Porque es algo muy bueno. Mm, Y me gusta mucho. veamos. A ver, creo que este te puede gustar. Yo te doy este Pop-It de cupcake. También es de muchos colores. ¡Me gusta mucho! ¿Y qué dices? ¿Aceptas? O agrego. Yo creo que es justo. ¿Acepto? Muy bien. Gracias. Ahora voy a Qué ofrecerte bonito. algo que vi que te gustó mucho cuando me lo gané. Oh, espérenme. No he visto qué es. Se desarmó, pero son estos Pop-Its de rompecabezas. Así que vas a tener que ofrecer algo muy bueno, ¿eh? Pero antes ármalo. Ok. Te falta esa idea. ¿Qué tienes para ofrecer? Hmm. Piénsalo bien. Te voy a dar este aguacate. Ay, está muy lindo. Mira, es como medio tie-dye con amarillo y blanco. Y me gusta mucho. ¿Amarillo? Digo blanco y rosa. Y es como un llaverito con un aguacate aquí. Ay, está muy lindo. Pero creo que necesito que agregues un poco más. Sí, o sea, creo que es justo. Veamos. Es de este tamaño, tiene 2 burbujitas y este pues es grande y tiene muchas. A ver. Yo creo que te doy este. Este me gusta mucho porque es de color rosa y tienen como una caniquita que le debes de ir moviendo así. Ok, buena oferta. No lo sé. Creo que voy a agregar una cosa más para que tú también agregues. Este cubo infinito. Ese me gusta mucho. Vamos. Yo creo que te doy este y este. Es buena oferta. Porque yo te estoy dando una. No, más. ¡Ay! ¿O puedes rechazar? ¿En serio? Sí. ¿Te quedas sin este Pop-It? Bueno, pero. Bueno, ya. Ya. Adiós. No. Ni modo. Es que agregabas puras cosas pequeñas. Rechacé a Nati porque estaba agregando puras cosas así chiquitas. Yo estaba esperando que agregara, no sé, un Pop-It o algo así, pero no, agregaba puras cosas pequeñas. Te toca ofrecer algo. Muy bien. Creo que te voy a poner este, que es un Pop-It de colores de amarillo, azul o verde, rosa, azul, morado y rosa otra vez. ¿Y qué es? ¿Es como una fresita o un limón? Creo que es un limón. Está muy lindo, déjalo que te puedo ofrecer. Ah, esto te va a encantar. ¿Quién sabe? ¡Mira! No sé si es una abejita o una Catarina. Es una Catarina, ¿no? Sí, ¿Y si es una mariposa? es una mariquita. Ah, ¿Qué dices? ¿O una mariposa muy gordita? A No ver. lo sé, pero ¿qué hay que dices? ver, hay que ver. Ay, está midiendo los tamaños. Pues yo creo que por el tamaño, tal vez. ¿Cómo que tal vez? Bueno, no sé. ¿Aceptas Pero- o no? A ver, Yo déjame. ya me lo llevo. ¡Ay, qué padre Te está! doy mi limón. Y tú me das mi abejita. Me Sí, es toca, me una toca. abejita. Creo que ese te va a gustar mucho. Yo agrego este fidget toy que no sé muy bien cómo se llama, pero pues sirve para apachurrarlo y es de tu color favorito, ¿eh? Mora. Quería uno de esos. Sí. A ver, así que yo creo que te puedo dar mi tubito. Es justo. Admítelo. Sí. Bueno, no sé. Espérame. Ay, Ya le picaste en aceptar. bueno, ya. Sí, eso es legal. Muy bien, Ya, muy bien. no podías echarte para atrás. Pudiste haber pedido el aguacate. Cierto. A ver. Quiero el aguacate. ¿Puedo ofrecer algo o quieres ofrecer tú? Yo quiero ofrecer. Ok.
¡Vendo mi aguacate! A ver, a Y, ver. y además, mira, este aguacate que está acá arriba tiene ojitos kawaii. Sí, se ve feliz. Sí, está muy feliz. Tiene chapitas. Qué bonitos Fidget Toys, ¿eh? He visto puras cosas bonitas el día de hoy. Sí. Mira, se ve como medio rosa y blanco. Sí. Y tal, tal. A ver. Creo que te voy a ofrecer este tubito. Es igual al que tú me diste ahorita, pero más grande. Y ¿Y es de azul, está color muy azul? padre, lo amo. Pero es que quiero ese. ¿Qué dices? Yo creo que es justo. Incluso este es más grande. Muy bien. Lo he pensado muy bien, muy justo. Y aceptar. Acepto. Y yo tengo un tubo o ¿cómo se llama? A ver. Me gusta mucho. Pues yo te doy esta cosita con botones. Yo quiero una de esas. Estas son buenas. A ver, préstamela para enseñárselas y explicarles. ¿Sí? Es como un juguetito con botones que tú le picas a este y te va dando como un patrón para que tú te lo aprendas y lo tengas que repetir. Es como un juego de memoria. Mira, ¿me lo das? Está muy padre. Ay, lo quiero. Y por ejemplo, prende el naranja y tú tienes que apretar el naranja. Y luego naranja más azul y así. Ajá. Ay, lo quiero. Pero te tengo que decir algo. Debes de dar algo muy bueno Ok. por esto. Porque este está hermoso, me gusta mucho. Así que debes de dar algo muy bueno por este. Ponlo al centro, Nati, ponlo al centro. Sí. Mm, No quiero ver, pues sí quiero ver, pero no quiero ver. Ay, te ofrezco este Poppy de delfín. ¡Ay! ¿Lo puedo tocar? Ujú. ¡Órale! ¡Está bien bonito! Ok. Yo digo cangrejes. Cubo infinito. Nati siempre ha querido ese cubo infinito. Creo que es justo. ¡Acepto! Es que lleno de esas son buenos. Ay, yay, qué bueno. Ahora es mi turno y voy a ofrecer algo muy bueno, ¿eh? ¿Quién sabe? Un Poppy de una ballena con un cuerno de unicornio. Creo que este animal sí tiene un nombre, pero no me acuerdo muy bien ahorita, así que... Narval. Ah, un narval. Te debo de dar algo muy Ten en grande. cuenta que es un Poppy muy grande y está muy bonito. No vas a darte esto. No lo sé. A ver, espérate. Muy bien. Sí, te lo voy a dar. ¡Un Poppet gigante de Calaca! Está bien padre. Y es de diferentes colores. Tiene rosa, naranja, amarillo, verde, azul y morado. Sí, y me gusta mucho porque fíjate por qué. Porque pues no sé, se ve mucho del día de muertos y pues tiene colores bonitos. Está muy padre. Acepto. Es muy justo. ¡Acepto! Mira, que es más grande que mi cara. Y esto es más grande que mi cabeza. A Qué ver. bonita tu narval, Nati. Sí, mira. Te doy este papito unicornio gigante y tiene ojitos, mira. Ay, Dios mío. Y tiene naricita y cuerno, ¿eh? Es de colores bonitos. Tiene rosa, morado y azul y amarillo. Es una muy buena propuesta, Regi. Tienes que ofrecer mucho, ¿eh? Ese fue el que te ganaste en tu video de los 100 botones, ¿no? Sí, está hermoso. Y pues me gusta mucho porque es un unicornio. ¿Y por qué hace muchos colores? Sí, colores bonitos. A ver, Y mis favoritos. creo que te voy a ofrecer este Poppet que te había gustado mucho también, que también me lo gané yo en mi video de los 100 botones. ¿Qué dices? Este Nati lo había rechazado hace ratito, pero creo que ahorita es una buena oferta. ¿Qué dices? Agrega. Porque esto es muy grande y esto es medio así. Sí, estoy de acuerdo. Es medio así. Pero ten en cuenta que se puede desarmar. Sí. No, agrega. Ah. Agrega.
A ver, te doy este Pop-It del bebé Yoda y es mi última oferta. Híjole. Creo que es justo. Déjame pensar. Tienes que pensar, Nati, ¿cuál te gusta más? ¿Cuál te hace más feliz? No, es que... O sea, es que el del bebé Yoda y el de Rompecabezas me gustan mucho. Y casi los he querido desde hace 2 años. Ay, bueno, pero hace 2 años. Este lleva como 2 meses con nosotras o menos. Sí, O menos. bueno. Ya quería decir. Bueno, pero ¿qué Desde hace dices? mucho ¿Qué tiempo. dices? Pero, Esta oferta se va a 10. pero no quiero dar mi unicornio, Nati, dijiste, no lo quiero dar y apretaste el verde. Creo que te equivocaste. No, dijo, no quiero darme unicornio, pero sí quería eso, entonces aceptó. ¡Wow! Se desarmó. ¿Qué tienes, Nati? Es que iba a repetir de haber dado a mi unicornio. A ver, te regreso este. No, a ver, espérate. Este. No. Este. O sea, ¿planeas que te lo dé otra vez? Sí. Yo no quiero eso. Este. Y estas ligas. También te puedo dar estas ligas. Yo no quiero eso. ¡Ay! No, a ver, Nati, espérate, tranquilízate. Y pues... Nati, escúchame, no te estoy pidiendo que agregues más. Si no, quita eso y ofrece otra cosa. Ok, ¿qué quito? ¿Estos? Quita todo. Bien. Como que se emocionó. O sea, te doy esto, y esta liga, y esta. A ver, si quieres, te regreso tu tubito. No, a ver, espérate. Devuélvelo. A ver, déjame recordar qué te he dado. Recuerda que le has dado y que tiene. Sí. A ver. Si me regresas el squishy del perrito con el helado en la cabeza. Ajá. Pero, Espérate. Y mi Pop-It tie-dye en forma de círculo, creo que lo pensaré. si yo te doy eso, me das mi stress ball Ay, no, de entonces conejito. agrega más. No. Te doy eso por este. ¿Qué dices? A ver, estos. Y si quieres, agrego más. No. ¿Qué dices? ¿Así? Para que recuperes tu unicornio. Mira, ya te extraña. Nati, quiero ir contigo. ¡Toma! Recuperé mi squishy del perrito. Ah. Pero Bien. no, si yo tengo esto, que es hermoso. Ah, sí. Pues yo tengo esto. A ver, veamos cuál te puedo ofrecer. Este no porque me gusta mucho. Esperen. ¿Qué les parece si los que faltan los dejamos para una tercera ronda de tradeos? Me parece bien. Muy bien. Así que si este video les gustó, no olviden dejarnos su like para hacer la tercera ronda. Yo la verdad me divertí muchísimo hoy. ¿Y tú, Nati? Sí, yo también, aunque perdí muchas cosas, recibí muchas más nuevas y más bonitas. ¡Exacto! Recibimos muchas cosas súper padres. O sea, mi Nuevas. favorito fue esto definitivamente. Ay, lo amé. Pero bueno. Para mí, uno de mis favoritos fue Pues bueno, hasta aquí llegó este video. Espero que les haya gustado mucho. Si fue así, no olviden dejarme su like. Los quiero mucho y nos vemos en el próximo video. Bye. Bye. Vayan a mi canal y suscríbanse. Bye. Exacto. Lo encuentran como Nanaland. Bye. Oye, espera, todavía no te vayas. Te invito a que veas mi video anterior. Y si ya lo viste, tal vez también te guste este. Pasa a mi canal y dales click. Y no olvides suscribirte y seguirme en Instagram.